बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम څنګه خو ملګری ټیک ټاک هي امید لرم تاسو به روز جوړي خوشاله به ټیک ټاک به زم تاسو روز تاسو ملګری کریم خان دی شارټ غونټه انګلیش ګرامر لیکچر ویډیو سره بیا تاسو خدمت کې حاضر یم د دې دعا سره چې چرته مې الله خوشاله ساته نن کلاس کې به موږ د پروناون یو نوې ټایپس په بل ټایپ باندې موږ خبرې کوو ډیمونستریټیو پروناونس چې what is demonstrative pronoun څه ته ویډیو امپورټنت کلاس دی مهرباني کوئ کلاس چې کوم تاسو موږ ویډیو ګورئ نو لایک کوئ هم او خپلم زموږ چینل سبسکرایب کړئ نور ملګرو سره شیر کړئ راځئ چې کلاس سٹارټ کوو ډیمونستریټیو پروناونس کلاس what is demonstrative pronoun demonstrative هغه څه شی ویل demonstrate نه demonstrate mean د یو شی اظهار کول point out کول یو شی point او اشاره کول یو شی ته indicate کول that is called demonstration what is demonstrative pronoun no class already pronoun موږ ویل دي چې those words we take the place of a noun they are called pronouns چې کوم words the noun په ځای باندې استعماليږي هغه ته موږ سوي کلاس pronouns وایو نو ګورو چې دا نوم نه داسې ښکاري چې صرف هغه noun ته اشاره کوي دا غزه په ځای استعماليږي نه هغه noun ته اشاره کوي خو چونکې د noun سره تعلق راغی نو ځکه ورته demonstrative pronouns وي کلاس څه ته وي demonstrative pronouns a demonstrative pronoun is a pronoun that is used to point to something specifically within a sentence. Within a sentence, په یو sentence کې specifically یو noun ته اشاره کیږي. څه ته اشاره کیږي کلاس یو noun ته اشاره کیږي زم دا نه دا زما رور دی دا زمون کور دی this is my house this is my brother clear class دلته به تاسو عجیبه وایي چې this خو موږ د person د پر نه وایي خو د person د پر هم استعماليږي مخکې ما رولز کې لیکلي کلاس یا this is a marker that is a car نو کلاس چې کله تاسو یو noun ته اشاره کوئ یو noun point out کوئ specifically دوه قسمه اشاره ده کلاس ته موږ تاسو ما ویلي دي چې په ټایم کې او په ډسټنس کې به موږ چې کوم یو څیز ته اشاره کوو هغې ته کلاس موږ څه وایو هغې ته موږ ډیمونسټریټیو پروناون وایو کلاس مثال په طور باندې زموږ سره کامن چې کوم دی څلور ډیمونسټریټیو پروناونز دي په انګریزي کې ډېر نه دي یو this دی these دی that دی او those دی کلاس ډیمونسټریټیو پروناونز زموږ سره سنګولر هم وي او پلورل هم وي ګوره چې یو سنګل ناون ته اشاره کوي نو په سنګولر ډیمونسټریټیو پروناون ورته اشاره کوي او ډیمونسټریټیو پروناون سنګولر کوم یو دی this دی او that this او that زموږ سره کلاس شي دي د ډیمونسټریټیو پروناونز دي او چې کله لکه زم چې this is a marker ګوري دا کلاس تاسو ما مخې دا لیکلي دي چې near in time or distance کوم څه چې موږ ته نږدې په ډسټنس په مسافت کې نږدې یا په ټایم کې نږدې کلاس هغې لپاره موږ څه استعمالو هغې لپاره موږ this and these استعمالو this سنګولر دی او this جمع these ده ګورې کلاس دا ماته اوس نږدې دی then this is a marker که دا زه دوه کمه کلاس نو ماته نږدې دي these are markers نو دا ماته دا نږدې دي کلیر کلاس نو دا ماته په ډسټنس کې نږدې دي چې یو وي this is a marker چې دوه وي these are markers که دا زم مارکر ځان زه لرې کېدم او زه ورته اشاره کوم چې دغه مارکر دی او سنګولر وي then that is a marker او که دوه مارکر لرې کېدم سوري او اشاره ورته کوم چې those are markers هغه مارکر دي نو کلاس ګوري چې یو څیز په ټایم کې او په ډسټنس کې نږدې موږ به this او these استعمالو for mean لرې په څه کې لري په ټایم کې لري په ډسټنس کې لري مسافت کې لري په وخت کې لري موږ دا ډېره زړه خبره ده that was an old story clear class نو بیا به موږ څه استعمالو چې څیز زموږ د لرې وي په ټایم په ډسټنس کې موږ به that د سنګولر دپاره استعمالو او those به کلاس موږ استعمالو د پلورل دپاره clear class okay اوس کلاس په دې کې یو دوه درې ساده غونډې رولز دي نمبر 1 چې وي demonstrative pronouns always identify noun demonstrative pronoun چې کوم دي همیشه noun ته اشاره کوي noun identify کوي کلاس for example this is my mother's ring زما سره یو ګوتمه ده رنګ دی او زه ته اشاره کوم چې this is my mother's ring دا ما هغه انټروډیوس کوم ما هغه چې کوم دی نو هغه ته اشاره وکړم چې دا چا دی my mother's ring نو this پکې کلاس شری دا this اصل کې اشاره کړې ده چې دا د رنګ ته اشاره کړې ده نو ځکه ورته موږ demonstrative pronouns وایو یا کلاس موږ وایو that is a very nice car
اڑے کھلے موٹر دے that is a very nice car. نو this او these او that او those به ټول عمر راځي د noun د پاره clear دا د adjective د پاره نه راځي د بل سره پاره نه راځي د noun د پاره راځي. okay بیا کوم دویم رول which demonstrative pronouns are usually used to describe things, animals, places. چې کوم demonstrative pronouns دي they describe که usually mean عموما describe کې څه شي always څه شي class things like a seasonal object. This is a marker. This is my mobile. Okay, for example, this is my nose. These are my ears. These are my ears. Okay? Okay. Yeah, those are chairs. Now, class, the things the par istemali, the animals the par istemali. Clear? Obya, chikam places di. That was a very wonderful place. Cool is we are. Okay, yeah, these are goats, these are elephants. These are elephants. Those are lions, those are tigers in the bar. Bar ke shishari class tigers di. No da ishara ke are you noun te ishara ke. Simple. Ha, da khabar pa ke rakhato da. However, that can be used to describe people when the person is introduced for the first time. Kala chitta yo sade de, yo living de, insan de. more teacher har sog de agar the first time ban introduce kai you can use this is Karim Khan, this is chata way da Karim Khan di aw da zamang teacher di this is Karim Khan, he is our teacher. The chikala this hota ma the first time introduction de par hui doem chita zama pa doem zal zikr ke zama par ki bala khabara ke no bala khabara khulumbe khabara na shwa kana akho taal di wi this is Karim Khan no bia zamana par chikam pronoun use ki hi abave. Right? This is my sister. She is very intelligent. The class first time introduction the para tasu this use ko. Aksar mune tapos ki but this or it ke fark de. It the de yo num de. So this is the marker which I like the most. It is not very expensive, but it writes very nice. Ma first this way or bia che der para sumra khabare ko me bas it istemal. Da khabar zen kya atsati. No class gori che they usually describe things, animals and places. However, they can be used to describe people when the person is introduced for the first time. Aam khabari class mein misal mangwai this smells good. Yaar the dir bin khoder mazedar de. This smells good. Already this the noun the par istemal shavi. For example, misal patar mani biryani pak shavela mangwai wow this smells very nice. This tastes good. Clear? No, that this already the child now the par istemal shi ishare kare da ya mango this has been a busy week. This has been a busy week. Yar dafta zamu sama masrufa tera shwa. This has been a busy week. This chati ishara da the week ta ishara da ishara ke this has been a busy week. Ya class mango this is my brother. This you cousin does marur de this is my brother aw ma khabara ki he lives with us oh hamare sath rehta hai. No class my brother first time introduce ko bya je dabara ke sumra khabare kom nadara par khpal pronoun che kam razi akka ba istemalo. Okay our class bya mung das bhai like that mung why that was the worst day of my life. That was the worst day of my life. Yar da zama da jon da ton kharab ho raso. No that session agar date ishara that was the worst day of my life. No class mein katal this the animal the para the thing the para razleshi bia class draim khabarat ki kam rule de di mare bazan pui kawai che do not confuse demonstrative adjectives with demonstrative pronouns. Dak ke salur che kam di class this these that those dak ki tamang demonstrative adjectives wayu hukam surat ke vorta wayu che pade this these that those pas direct noun rashi behi pas jucht adjacent pas noun lege dele mangwai this is a marker. This is this or the marker means ke your linking verb is lege dele. This is a marker no that demonstrative pronoun de hukadati that is ler kamach this marker is very stylish. This marker no that this or marker bilkul yo zedi dalta that this the noun qualify kiye demonstrate kiye na dal to tamanga be demonstrative adjective ayu mungwai that is a car. That car is very attractive. Okay zawema these
are broken chairs. دا کرسي ماتې دي. کته وي چې these chairs are broken. These are broken chairs. نو these او د chair منځ کې are راغی. نو دا demonstrative pronoun دی. خو کته وي چې these chairs are broken. نو د these او د chair منځ کې اسم نشته. نو دا ته بیا موږ demonstrative adjective وایم. دا چې کله موږ demonstrative adjective ته ورسېږو هلته بیا دې باندې خبرې کوو. نو په دې باندې کنفیوز کېږي. منځ کې پکې ګورئ زما this is an informative book. دا یو book ته اشاره کوم چې this is an informative book. دا book ډېر informative دی. خو کدی نه دا is د لرکم او دا book او this او book منځ کې فاصلې ختم کم موږ this book is very informative. نو دا دی وخت کې demonstrative pronoun نه دی بلکې demonstrative adjective دا. You understand؟ ها بیا کلاس اسې عام یو څو مثالونه در کوم چې تاسو ته کلیر شي. کلاس موږ وایو یاد ساتئ چې demonstrative pronouns به د جملې subject هم راتلی شي څنګه چې د pronoun کار دی. د جملې object direct object هم راتلی شي. د جملې indirect object هم راتلی شي او object او preposition هم راتلی شي. دا خبره په کوله غوږونو واورئ چې د جملې subject هم راتلی شي. د جملې direct object هم راتلی شي. indirect object هم راتلی شي او object او preposition هم راتلی شي. څنګه مثال ته ګورئ. کلاس موږ وایو these are nice shoes. الکه دا پیزار خو ډېر مزدار دی. these are nice shoes. ته د these په ځای باندې what ولګوه. what are nice shoes. کوم shoes خري these دا. نو کلاس دا جملې سبجیکټ دی. یا موږ وایو those are ready to eat. الکه موږ راځي خوراک له تیار دي. those already به موږ منشن کړي سبب پخېږي. موږ وایو نوم یې نه لو الکه those are ready to eat. راځي بس خوراک د تیار دي. those شي already یو ناون ته اشاره ده. نو what are ready to eat those. okay دا جملې سبجیکټ دی. یا موږ وایو that was a special day. هغه یو خاص ورځ وه. what was a special day that. دا یو ورځ ته اشاره کوي کلاس. یا موږ وایو this belongs to طیبه. یو سیز دی یو مارکر دی نوټبوک دی موبایل لیپټاپ وټ ایور وي موږ وایو دا د طیبه دی. this belongs to طیبه. what belongs to طیبه. طیبه څه دی this. okay کلاس او بیا یا موږ کلاس وایو چې these taste like banana and mango. الکه موږ د دې راخوان خو سم د کیلې او د ام په شان دی. دا په انګلیسي کې څنګه وایي these taste like banana and mango. these څه شی وي دا به یو ناون وي. دی په ځای موږ اشاره ورته وکړه هغه ناون مې یاد نه کړو هغه مې یاد کړه. you understand these taste like banana and mango. نو کلاس دا جملې سبجیکټ راغلي او د جملې ابجیکټ به څنګه راځي. موږ she made that. she made that. هغه دا تیار کړی او پخ کړی او she made that. that څه شي. she made what. یا what did she make that. that به یو ناون یو سیز به ځکه چې پروناون خو وي دته چې د ناون په ځای استعمال شوی دی. she made that. یو جنه کیک تیار کړی دی موږ وایو she made cake. کیک تیار she made that. اس نے یہ بنایا تھا. okay she made that. نو دا دلته made that د کلاس د جملې څه شي راغلی دی object راغلی دی. یا موږ وایو کلاس حفصه wants this. موږ حفصه دا غواړي. for example څه shoes دي څه embroidery دا کپړې دي. موږ وایو حفصه wants this. حفصه دا غواړي. what does حفصه want. یا حفصه wants what. حفصه کیا چاہتی ہے this. نو دا this چې کوم دی demonstrative pronoun دی but this is also the object of the verb want. یا کلاس موږ وایو do you like these. کیا تمہیں یہ پسند ہے. do you like these. do you like these. do you like what. what do you like. these. دا د خوښ دي دا به صحیح نو چې رسي کلای فور ایگزامپل تاسو شاپینګ ته لاړ شئ او ماشومان ته ویل دا د خوښ دي دا سیزونه. do you like these. نو these already she's mentioned دی هلته کې. do you like what. یا what do you like these. نو these کلاس د جملې څه شو د جملې object شو. یا کلاس د جملې دا indirect object څنګه راځي. نو چې indirect object راځي نو تاسو به لږ descriptive کېږئ خبره به لږه اوږده لږ دوه درې جملې به لیکي نو په هغې کې به تا ته د example clear کېږي. clear که زه direct وي مې به تاسو ته نه clear کېږي. موږ وایو اقرا has 4 kids. اقرا has 4 kids mean اقرا سره څلور kids دي پیشوګان دي. the 2 little ones were very dirty. the 2 little ones were very dirty. one or ones one singular the ones جمع ده. دا دوه وړ چې کوم دا ډېر ښه. she gave these a bath. she gave these a bath. نو هغې دواړه ولمبول. she gave what bath.
she gave to whom so کې ولا بول these نو these دغلته د جملې کلاس څه دی یو indirect object of the sentence دی though this is demonstrative pronoun but this is the indirect object of the sentence یا کلاس موږ نور چې for example وایو موږ وایو I دا د جملې object of preposition چې راځي object of preposition mean یو prepositional phrase دی نو به کې به preposition وي بیا پسې this that these those وي موږ وایو I was looking at that. I was looking at that. میں اس کی طرف دیکھ رہا تھا. I was looking at that. نو کلاس 8 پڑھی کی preposition دی اور دا یہ phrase شو at that. نو دلتا that سے راگلی دی object of the preposition راگلی دی. یا کلم گوائی کلاس she is thinking about these. She is thinking about these. وہ ان کے بارے میں سوچ رہی ہے ان کے کن کے بارے میں ان کے بارے میں دیس سے شے ہوئی نان پوزیبل سے استعمال شی وی کن کلاس نو شی از تھنکنگ اباؤٹ کلاس زما سره یو پروناؤن دی او دیز د کلاس شے دی آبجیکٹ اف پریپوزیشن سوری اباؤٹ زما سره پریپوزیشن دی او دیز کلاس اغا د آبجیکٹ اف پریپوزیشن دیز دی نو شی از تھنکنگ اباؤٹ دیز یا کلاس منگوائی داستا دی this is da zamadi this is mine ya aga zamadi that is mine da stadi this is yours or that is yours this is hers this is his jeta savai aw je kala plural ke class no why these are her his da like for example da marker yadoma چلک دا دا غدی اگر سوک سڑے یادوم نو these are his دا مرکر دیو جنے دی these are hers clear class یا منگوائی for example دا چکم دی for example جس گلون تا اشارہ کم چی دا راگیری these are hers those are hers دا کلاس دین کی خبر یادو ساتھی اب یہاں کلاس دا دوانا جملے کی مستعمالی بلی شی منگوائی this is nice دا ډېر ښه دی this is nice ته شاپینګ کوي او this is nice but that is cheaper دا ښه دی خو دغه ارزان دی لکه ښه دا دی او ارزان دغه دی this is nice but that is cheaper یا موږ وایو I am wonder if I like this or that یار حیران یم زما دا خو دی که دا خو دی کلاس داسې د ډیمانسټریټیو پروناون په حوالې سره یو شارټ غونډې کلاس و مهرباني کوئ کلاس زمونږ چینل خپله سبسکرایب کړئ د ملګرو سره شیر کړئ چې خلکو ته فایده وشي د پښتو کې یو فری اپورچونټي تاسو ته په کور کې ملاویږي نو ولې نه چې فایده ته واخلي تاسو ته فایده واخلي نورو نه خویندې ته هم فایده واخلي ویډیو لایک کوئ هم شیر کوئ هم دعاګانو کې میا ساتي السلام علیکم